Pronto? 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 Pronto, buonasera, zio Peppe. Buonasera. Voi mi buttate sempre fuori. E chi siete? Sono un pensionato di 68 anni, sono pure in gola di gomma. Pensionata? Sì, sì. Pensionata? Sì, mi chiamo Giruzzo di Guerra Vecchia. E allora te ne esci a capito, no. Ma proprio, proprio, sì, Hai capito, si proprio da Sì, la dei cristiani. Sì, Peppe, è una persona che ha detto non vi preoccupate che sta che là, no? Si proprio la monnezza dei cristiani. Pronto? Porcaiola! Allora siete, voi facete proprio di schifo. Voi siete proprio di gente di monnezza, voi siete proprio di ah, chiavacumma dei cristiani. Pronto? Buonasera. Nicola Di Bari. Mamma, che mestiere fa? Mamma, hai capito? Ah, fa sempre lo stesso mestiere allora. E quando cambia mestiere? Madonna mi che schifo, non si ha fatto proprio di carriera. Non va proprio di carriera. Madonna mi fa sempre il cazzoso, fa mamma. Sai poi, riesci, la madre fa le cazzose, non mi fa. Vattela! Ehi, pronto Radio Gioia. Peppe di Camandolo, Peppe di Camandolo sono chi, cosa volete? Siete Peppe di Camandolo sono chi, non posso andare Peppe di Camandolo. Via Nazareth, e allora te ne sopra, te ne sulla coppia di Camandolo, perché come Peppe di Camandolo sono tutto piccolo. Ah, voi siete unico? Sì, beh, mi fa piacere tenere la coppia di Camandolo. Quando mi ero per mi è telefonato paese pure. Sai com'è? Non ci capito. Ah, va bene. Si chiama Peppe di Camandolo, non ci capite. Ma quando mai? Io mi Peppe di Camandolo, di Camandolo sono solo io. Solo lui Peppe ci sta in coppia di Camandolo. Sono solo io, sono È stato solo lui. Volete vedere che mannaggia io pure io, allora mannaggia io. No signore, no. Ma sto dicendo, sono solo io, sono di Camandolo, come Peppe di Camandolo. Piano chiaro, vabbè, non mi incazzate, ma piano chiaro. Non incazzate. Azzo. Pronto? Sono compagni che la tremette. Ciao. Hai capito chi è compagno? A quella grande chiave che era mamma, quella grande cessaiola della sola e quella grande pera della figlia. Avete capito? Una Sì, Peppe, femmina ma di- facendo così voi date soddisfazione alla Sì, gente. ma questa, guardate, questa femmina qua, no? Questa femmina qua, un bel va già dicere. Zio Peppe, sorvolate, zio Peppe, sorvolate, sorvolate. Gli ha facesse un cuore, dove durante volare. Ah! Sì. E vieni a bere, vieni a bere. Cantami a bere, zio Peppe. Come? Cantami a bere. Quando tengo, un baciamo. Pronto? Lo capito? zio? Sì. Ma ci fatta a mamma te. Un baciamo, è meglio che tu dica. Pronto? Come? Zio Peppe, in diretta? Sì, sì, state in diretta. Zio Peppe, Dice, c'è un gran problema. sì, Siccome che i piedi mi puzza, posso signorina. Zio Peppe. Signora Vignati che ha già Chi risposto sei? al momento a chi? Chi sei chi mi dà le quelle Buonanotte vecchie? signorina. Cornuto, Dietro! che tu tu le valigie?